Khai le leitung mun tuamtuam a om Zomi nu le pa u le naute i damkim tekhiam cinah hong hopih masa ing. Kei ka min Zuan Kham hi. Tuninah ZNTV inah kalsim thuthak tangkona pongman inah hong neih banah hih bek tham lo inah ei Zomite sung paninah a etteh huai mi thupi tuamtuamte tungah zong a hun lem tawh kizui inah dotna dawnna tuamtuamte a kibawl hi a. Tuninah hihte tawh kizui inah ei Zomi sungah cihmawhna a om ngei nai lo ahi USA a diakdiak inah USA galkap sungah nupa kopa galkap tum ahi hiah i gei-ah om ahi hiah Pa Khai le Nu Lun Boihte tawh kisai inah amaute i angtanpihna ahi zonginah etteh huai ahi zonginah amaute tung paninah a diakdiak inah USA sungah om khangnote a dinah theih huai thu le la tuamtuamte dotna pawlkhat nei nuam i hih maninah tuninah hih banginah hun a lakhawm i hi hi. Khai le Pa Khai le Nu Lun Boihte nungdam uh hiam uh? Dam hang ei, lungdam ei, kimuh thei mate. Tua tuninah ko tua hiah ZNTV tawh kihokhop theih nadinah hun pha nong piak manunah lungdam mahmah ung ei. Ko zong nakpi takin lungdam ung ei. A masa pen inah dotna kipan to hi pah ninah dotna khatna tawh kizui inah ko theih nop uh maw? Theih nop tampi tak se sung paninah a masa ci ni. Hinah Pa Khaipi, nang inn lam Kawlgamah koi paninah hong pai a mate, pianna khua ahi zongin laisimna ahi zonginah koi ci ciang kalsuanna nei na hiam cih a masa penah Pa Khaipi tung panah dotna nong nei thei diam? Hi mai, tua hong gen thei mah ning ei. Inah kei ka min pen Suan Cin Khai maw, Pa Suan Cin Khai hi inah Tonzang pan hi ngei maw. Ka nu ka pa, ka pianna ka nu ka pa pen Pa Gin Suan Mung, Siapi Gin Suan Mung cin kithei zaw maw. Hin tua le Nu Gin Suan Niang te i ta kua a neih lak panin a upa pen hi ngei. Inah Kawlgamah Tonzang pan tan 10 ka man ciangin a maw, tua panin Yangon ah YIT sangah kum 2 mechanical ka inah tua khit ciangin ah Thai lam pai inah hih lam hong tung suak hi ngei maw. Aw, lungdam ei le Nu Lun Boih, nang Kawlgamah koi pan pai a mate, U Khaipi tawh na khua uh kibang maw, ahih kei leh nang i pianna khua ahi zongin laitan ahi zongin i sepna bawlna tawh kizui in Kawlgam pana pianziate tawmkhat nong gen thei dia? Lungdam ei, kei ka min pen Khup Sian Lun maw. Inah Tedim ah, Tedim pan cih ding suak ve maw. A yang ka pa pen Mizote hinah, ka nu pen Kaptel maw. In ka pa min pen Pa Khawl Ro Ding hinah, mi tada sem hi. In mi kim bel thei phial in te maw. Tedim ah maw. He, Tedim ah. In ka nu pen Nu Zen Man Cing hinah, amau sung pan a piang ta nga neih lak pan vua a u pen hing maw. 2003 kum ah tan 10 hong inah maw. Tan 10 kon khit ciang NGO ah nasep ngah pah ka hih ciangah a uitin phi inah, a uitin ah bel upadi mi ja tawh hing maw. Tua pan inah US ka pai ciang dong mah NGO ah sem suak hing. Lungdam ei le, inah nong gen uh ciang inah na nih vua zong mate, Kawlgam ah zong pilna a kilawm a kituak ciang mi tungah zong a etteh huai ding dinmun a om cih thu i theih maninah zong lungdam hang. Inah no USA pen bang kum a hong tung a mate? Tutak ciang inah no i kiten kum ci ni. Tulaitak bang ci leng a tamzaw hi online khong pan kingai in kiteng cih khong ahi zong mate. No zong online pana kipan maw, ahih kei leh no i phusa dan khat zong themkhat i gen kik dia mate? A gen thei mah nei maw. Inah a masa na bel hi US kong tun kum ci ni maw. In kei pen 2008 kum inah maw, hih tengah na tung ing ei. In tua hi in cin tua ciangin ah ko i phusa tawh kisai, ko dikel pen Tedim ah Care Myanmar maw. Inah amau hih takah bar chip ci inah tua ko ka nih uh a tua sem khawm kha. Inah tua pana kithei a kingai hi inah tua ciangin ah tua pan mah a zong vai a kizom toto ci ni. In tua ciangin ah a kisam to thei hi inah amah zong hih tengah 2011 dang tung thei ci ni maw. Tun amah na mah lam hong gen in ci hi bang teng maw lai hiam maw. Cih dan a ko bel inn lam pana kingaisa ci mai ni maw, zong na sem khawm hi cia maw, tua teng tawh ahi toto. In ka kiten kum uh bel 2006 maw. In tun ta thum nei ta uh inah pasal khat le numei nih. In a u pen bel kum 9 bang hi ta maw. In ka tum pen uh bel kum 4 hi in tu kum a pre-K kah ta. Lungdam ei le, dena i thulupi a mah bangin mate, ei Zomite sungah zong khangnote sungah USA galkap a lut zong hon khat kim khin ci ni maw. Ahi zongin ah amau i tawmvei khit ci dih hia, training khawng man khit ciangin ah khawl kik in ah amau i sepnop dang sem cih khawng i zong mate. Bek tham lo in ah nupa kopa US galkap lut cih pen i theih cilna hi. Tua manin ah no bang ngimna tawh USA galkap sung lut a mate. Tutak ciangin ah hih no galkap lutna sungah a lai tuamtuam ci ni maw, Marine ahi zongin ah, Navy ci ahi zongin ah, a tuamtuam no tampi tak thei zo ni ci-in ah, tua tawh kisai tawm khat nong gen thei uh diam? Ya, Pa Khai Pin pan masa le maw. Ai ve, tua leh ken ka lutna hang ong gen masa ning in maw. In a masa na bel hih galkap tawh kisai kei bang tua zahpi a lunglut kha lo. In ah, ahi zong a innkuanpih nong lut ciangin ah, neng khat ka mit hong kivak ci ni maw. Tua ciangin a diak a ka lutna a hang pen bang om hiam cih leh, hih teng ah naupangte in a diakin ko innkuan sung pan maw, ka tate un bang pen hih galkapte ahi zongin, tua ciangin ah palikte, ahih kei leh mi tatteran ci ni maw, tuate pen amau a muh ciangin ah amau a ding ah hero pi. In tua dan a hong muh uh ciang a ko zong ka tate a dingin ah pa kician, nu kician, kisuak nuam veve kei dinmun pan maw. In ah ka tate hero ding ka utna zong tua khat a pa. Tua ciangin ah hih gam i tun ciangin ah, hih gam mi a kiteng bek hi lo in ah, hih teng panin ah nuntak khuasa ding. Tua ciangin ah hih teng mahmah a pan a zong innkuan a kilamto a, tu le ta kinei to ding cih ngimna zong kinei ciang maw. In tua ahih ciang a hih gam a dingin ah ka piakkhiat theih lak ah a lian pen ding kei lam pan a ka ngaihsutna maw. Tua zong pen ka ngimna hi in cin. Tua ciangin ah dena nong dotsate, hih tek a branch a tuamtuamte ci ni maw. Tuate zong lunboi in ama ngimna khit ciangin ah hong zom to lai lai hi lo dia. Kei bel mi kim in hong dot mate, mi khun hi phial den maw. Bang hang hiam cih leh numei khat ka hihna tawh bang hang a bang galkap va tum na hiam kici den mah maw. In galkap ka tunna pen a hang pen kei bel ka ut ngiat. US ka tun ma pek a mate, hih galkap tun ding pen bangci ding hi a, ngimna pi khat a ka neih maw. Ahi zong a i tun phet a zong kitum thei tuan lo maw, a hang tuamtuam tawh. Tua khit ciang a nau khawng kinei, ta khawng i neih khit ciang a pen ei utna, i lungtupnate pen kihih zo nawn lo maw. Tua teng tawh zong kitum thei pak lo na, a hiang Pasian in a hun lem hong sak ciangin ah maw, a na tum hi ing in ah. Tena nong dotsa mi khun hi mah bang a hih US ah ko Armed Force ci-in ah tua tak a bel a thu a pi a bel nam li a kikhen maw. In ah US Army, US Air Force, tua khit ciang Army, Navy, Marine maw. In ah a kilamdanna ci lian leng bel kilamdang mah ci ni maw. Kilamdang mah in a hiang tun ko bang hi leh bel Army hi in, Army sung mahmah a zong ko US regular Army ci-in active duty om maw. Tua mah bang a reserve om in ah, tua khit ciang a Army National Guard ci-a nam thum a na kikhen veve ciang a maw. In ah a kilamdanna tampi tak om hang ko lam pan bang gen ni hong leng bel hih ko i Army sunga teng bel maw lim hong gen thei zaw deuh ding ci pak mai ni maw, a dangte sangin ah tua hi inteh. Lungdam ei le. Tua le nong gen uh ciangin ah na nih uh a nau neih khit ciang kiteng, galkap lut hi leu te kilawm mate. Hih galkap ta nei pipi a mate, galkap tum cih pen thu ol lo, thu neu hi lo ci ni maw. Hih tate nusia a galkap sungah na lutna uh tawh kisai in ah na thuak khak uh haksatna ahi zong, tate itna ngaihna, lunglen khuangaihna ahi zong mate, tua tuamtuamte zong nong gen thei lai uh diam? Na nang pan diau Lunboi. Haksa mah ci ni maw. Haksa mah bangci hang hiam cih leh khangno khat hi lo i cia maw. Tua khit cia khangnote hi leh pen inn ah a nusiat uh a nu le pa om phial hang a, a lunghimawh ding om lo e maw. In nu khat pa khat i hih khit ciang a i tate nusia, innkuanpihte nusia mate, a pai hi, i hih mah bang a nunglam mit nei kibang e maw. Inn a sepna i training ah bangci ding i a, i lungsim ah a za kinga thei lo e. Kinga thei lo in ah i lunghimawh, i tate bang a na ci tam maw, i tate bang a na ci tam, a gil uh a na kial tam, a ci uh a na na tam, a pan a na na kem thei tam. Cih dan ah i lung bel himawh mahmah maw. In i lungsim i pumpi bangci ding i a, za a za. I nasepna ah i lawm le gualte tungah kinga thei nawn lo e maw. In tua haksatna bel a lianpi pen hi inteh. Lungdam ei le, ahi lo ding hi maw. Ta nei mihing khat ciatin bel tua thu bel kitheisiam maw. Lungdam ei le, tuna a zom ah theihnop tuamtuamte sung panin a ci ni maw. No galkap bang kum a kipan a maw tua hi USA galkap sungah na lut? Ken ka tun kum uh hong dawng masa phot ning maw. Kei innkuanpih nu na masa zaw in ah, kei ama khit ciang a tum hi in ah, kei pen 2020 a na lut maw. 2020 maw. 2020 hi in kei na, ama sang na zekai zaw deuh ci ni. Tun ama tum kum pen. Kei bel 2019 maw. In ama sang kum khat a masa zaw deuh. In tua ciang a kizom in ah dena pen hong dawng nung in ah maw. In ah deployment pen hi a unit tek tawh kipai ci ni maw. In ah ko bang basic pan a kipan ka man uh ciangin ah ko unit tek a kipai in ah ko a leh cia a kipai hi napi in ko leh a leh tung nai lo. In deployment kipai nai lo i ciang a gamdang bel ko va nawk kha lo maw. In ka lawmte uh hi leh bel amau a paisuak pah uh hi tampi tak maw, gentehna in ah AIT mahmah pan maw, amau unit tung nawn lo, Ina paisuak pawlkhatte, Europe tungsuak pawlkhatte, hi Korea a tung om maw. Cih dan ina Japan a pai om pah maw. In kikhen pah ina ko cianga pen bel ka ni uh a Army National Guard ka hih cianga ka unit uh ki report phot maw. In tang ko ka report khit uh cianga unit te ina a leh ciang paisak nading lak uh a ko a lian a tua cianga pai nan mai lama bel ong kineh mahmah ta ka pai ding hun uh maw. In tua hi in cin tua ciangin nungin bel ong ki volunteer ang kisam. A hang pen unit dangte a pai ding uh cianga mi tampi tak kisam lai. Ina tua a ko unit la hi lo si le hun tomno sunga ong kisam ahih cianga ko bel tua a a tampi takin bel na zui lo maw. Ina tua hanga ko hi gamdang lian pusuak a maw. Ina a gal kuanna lian om nai lo. Ina Lun Boi in ama i gen om tam maw tua tawh kisai in. Cih dan a ei unit tek tawh bel a kipai hi maw. Ina deployment pen gentehna in unit dang khat deploy ding maw, a yang mi kisam kei le pen a dangten ka phih uh kul e. A dangten ka phih uh kul e, a hang pen unit kim a mi kim zong a deploy ding a na qualify lo thei maw. A hang pen amau deploy ding cianga pen amau i physical zong mental lam zong a limtaka galkap ka hih khit uh ciang ko ka record khempeuh amau nei e. Cianga a tawm pen kha guk khat vei a maw, ko medical check up cih dan maw, physical check up cih dan a kinei den ei cia mi kim na ki qualify lo ei cia maw, tua dan ciang bel ei volunteer sem a maw va kipai thei. In kei bang a beisa kum thum sunga zong mun li bang hi tang kisapna maw. Ina a hianga innkuan khat i hihna le i tate ei unit bang hi din pai lo phamawh i level maw. Kanda khat ci pak mai ni maw. Kinial thei lai cia ana kinial phot hi mai. In tua again hi mai ina tua deployment bang maw. Ina a ki qualify kim lo. Hi lai maw. Ina galkap hih sam hang maw. Ina tua hanga zong nunga bang bel a kisap a Cuba maw, ko a bang nai peuhmah in Cuba mi 150 ang sam un a ko unit pana Cuba cianga a zui om lo bilbel. In tua hi kei leh ko zong share ding kinei kha thei maw. Tun bel hi gamdang deployment tawh kisai kong share pak ding uh om den nai ken ciang tua hi phot in ci. Lungdam hi le, tu le a zom a ci ni maw. Mailamah galkap sungah na omna uh tawh kisai in ah, ei tawp nop hun peuh a kitawp thei lel maw, ahih kei leh bangtan no bang hi leh mate, kum bangzah ciang bang sep ding ngimna om lai. Tu tak ciangin ah mailamah hih galkap na sep khit uh tak ciangin ah galkap sung pana na ngah uh pilna ahi zong mate, Kawlpau cin a tu i zong ci ni maw. Hih tawh kisai in ah mailamah sep ding bang ngimna bang na nei uh a? Pakai pin gen masa diam. Ken tua tawh kisai in tawm ci ni maw. Ina hih galkap pen i tum limlim a zong ut pana kitum thei lo ci mai ni. Ina a masa a lai kiphi. Lai i phi mana zong a tawm pen ina hih gam high school degree khat maw, ahih kei leh GED neih kul maw. Tua lo a zong lai phisak lo. Tua khit ciangin ah tua i neih khit ciangin ah tua a niam pen level tua i neih khit ciang maw, SFF kiphi in tua i zawh ciangin ah i on a le maw. Ina i on a le amau a dang check up, gentehna medical check up ahi zong background check up teng maw, FBI check up vek pia teng check up un ah tua teng i qualify ciang galkap kitum pan ci ni maw. Tua mah bangah i pusuak ding ciangah zong ong pusuaksak kei uh, in contract kibawl hi maw. Ina i contract bel khat le khat kibang lo ding, en kum bangzah contract gentehna kum 2 kum 3 maw, kum 5 kum 6 maw, hi thei maw. Tua zong thupi maw. Ha, i contract pen i zawh a kul hi ina tua lo a i pusuak khak a le pen gentehna ina damlohna tawh pusuak thei maw. Tua lo ahih kei leh dishonorable discharge bang hi leh bel hoih het lo maw. In tua lo a kipusuak khol lo. Cih dan hian cin ko i ka mailam ding uh tawh kisai bel hih khit ciangin ah maw. A koi, gentehna i contract ka man ciangin ah gentehna zom lai ding maw mate. Ahih kei leh khawl ding maw cih pen. In khangno hi leng zom nuam peuhmah ung in a hang pen. Hih sungah ka muh uh tampi tak, ka lawpna uh tampi tak le ka tun zawh ding uh tampi tak om. Hi maw. In a thang a huai mahmah tampi tak om ahih ciangah in lut huai mahmah, lunglut mahmah ahi zongah innkuan tawh hi si le hih i naupangte ko tikel bang ci ni maw. In tu laitak pen naupangte i kep i khoi ding le i pattah ding hun hi citciat. Ina i teltel ciangah kei bang tate a va tel veve ka hih ciangah maw. In tua teng tawh in lawlaw se pen bel contract pen tettan tu ding pen nakpi taka gel nai lo. Tua ciang khit ciangin a hun ciangin a ngaihsun lai ding ci maw. Nang e le. Kei zong bel ci mai ni. Hanciam leng i hanciam zawh na zah mah i tun nading ciang khat maw, i muhkhiatna om ciang bel ki-ut mahmah maw. Cih dan a, U Khai cih dan mah in a khangno lai hi ding maw. In nungak tangval lai hi leng bel ka ngimna tampi tak om. Ahi hang innkuan i neih khit ta, i neih khit tak ciangah ei ngimna tupnate ah pai in a innkuanpih nusia ding maw, ahih kei leh innkuante nusia ding in a i ngimna i tutnate en letlut ding maw cih pen i teel kul ta e maw. A hang pen nupa hi ta i ciangah ei i bangci ding i a nupa tavuan cing om ta i ciang tua pen i teel theih ding kisam ei cia maw. In a a tawpna ciang ci leng U Khai cih dan mah i tate ang kiteel zo phot e maw. I ciangah lawlaw se bel tate teel phot ung in a ka contract uh kei bang kum 3 nei lai e. Kei ciangah ka contract ung bei ciang bel tettan tu ding khong bel haksa sa phot ing maw, tu laitak a ci ni tua hi leh. Lungdam ei leh, tua nong gen uh thute i ngaih tak ciangin a lunglut huai mahmah ci ni maw. A diakdiak in a tu laitak a om hih USA gam sungah om ei Zomi khangnote a din mate i theih khak loh ahi zongin a online tung khong pan ahi zongin a i theih ahi zongin a thu tampi tak zom kha dih ahi zongin a hih lai mun santak a U Khai le Nu Lun Boih te in a amau ong hop khakna uh amau i lettuih a sin khak uh thute ong hop khak ahih manin mate a thulu dan a guang nawn kei zaw in a tu in a no hih i Zomi khangthak ta din mate mailam ah hih USA galkap lutna tawh kisai in a tuci vo tuci kei vo ahi zongin a no na hop nop uh thu tuamtuamte amah le mate khat panin a khat ci dan a nong hopsak uh thei uh diam? Nong pan masa dan a. Nang a masa zaw ci. In a bangci ding i a ei zong i lut khit a sungah i om khit ciang i muhkhiat thu tampi tak om maw. In a aw hihte ka tum ma in na thei zenzen leng i cih khak thu tampi tak om ahih manin a mate tu in a kong hopsawn nop khat ah a diakdiak ah hih i khangthakte maw a tum nai lote in a i tum ma i theih huai thute ci ni maw. In a galkap i tun ding ciang pen den a U Khai i dong gensa mah bang a a tawm pen hih lam ah GED kei zong a high school diploma i neih kul maw. Tua khit ciang a green card i neih kul. Tua lo a kitum thei lo maw. Ahi hang a tangpi a a kibang khat bang hiam cih leh Air Force na lut ding hi zong, Navy hi zong, Marine hi zong, Army hi zong, ASVAB kiphi masa maw. Tua hi ciang a ASVAB pen a thupitna bang hang hiam cih leh na ASVAB a na mat hoih leh galkap sungah i nasep ding nasep hoih kiteel thei. Ei ciang a study lo peuhmah, kiging khol lo peuhmah in cikmah in ASVAB phi lo ding maw. Cih dan a ASVAB pen amau khen 10 a suah e. Khen 10 a suah in a, a thu a gen leng hih lettama lam hi zong maw, mechanic lam ci zong kidong ei ve. Tun en i Zopau a, a lettama vante i theih phial zong a, a Mangpau a va thei lo hi ciang maw. Tuate khawng zong maw limtak a kiging khol le a hang pen nasep hoih na deih a le maw, galkap sungah nasep hoih na deih a le na mat hoih kul hi ciang. Tua ciangin a Air Force bang lut ding hi leng pen mat hoih kisam maw. Tua hi ciang a ngimna i neih masak ding le kiging lo peuhmah in kuamah in maw, bangci ding ASVAB phi lo ding. Tua khit ciang a nihna ah na lut ma limlim in a mate nang zong research bawl khol in. Kei bang ut, kei bang ciang tung nuam, ken bang teng hih nuam cih pen nang le nang a bangci ding hi a ki prepare khol ding in a, tua na ngimna, na tupna ong tunpih theih ding recruiter te na zon kul. Gentehna in a na recruiter pan huh mel lo, ong panpih mel lo, na ngimna, na hih nopnate ong hihpih zo kei le ong tua tawh khol lo ding, ong hihpih zo ding, ong panpih zo ding le lampi ong zonpih zo ding recruiter zon kul maw, khat bek tungah kingak lo ding. Tua thupi sa ing. Tua ciang a thumna ah ka gen nop in a bang hiam cih leh recruiter te ong thugen khempeuh pen um pah lo ding. A hang pen recruiter te nasep cih ciang pen amau hih galkap sungah hi zong in a, hih state hi zong, hih kumpi in mi bangzah kisam cih pen amau a theih uh ei ve. Mi tua munah tua zah kisam in, mi tua munah tua zah kisam cih ciang a, nang na ut thei lo in a mate, na ngimna thei lo in na lut miau a, benefit deih a na lut miau hi leh amah a kisapna ang puak ziau lo ding. Ai ciang a nang i na ut na theih ding na thupi. A hang pen i ut lohpi khat i sep ciang a bangzah ta nop lo galkap sungah haksa mahmah maw. Tua i ciang a nang na ut na theih ding le, hih ka ngah zawh kei a le mate, lut lo ding, sem kei ning ci phial ding. In bangci ding i a recruiter te pen um pah lo ding in a, nang zong na kan bawl ding maw. Kan bawl ding in a, hih ka ngah kei a le kei lut lo ding i cih kei a le maw. Tua ding khat zong thupi sa hi. Hi lo ai. U Khai in zong tua hen lo le. In tua gen teng zong hi pah ci ni maw. Ina a diakin ahi galkap sungah a tangpi na maw, a luthuaina pawlkhat zong tua bang gen nuam ing. Tua pen bang hiam cih leh tun gentehna ina ei bang hih teng panin high school i man ciangin a maw, nasep khat zong ina ahih kei leh sang kah ding kithawi leng maw. Tua sang i kah ding gentehna technical school khat a kah ding hi leng i kah nadinga sum le pai bei. Tua ciangin a omnang khonnang ahi zonga mawtaw ning ahi zonga mate sum le pai bei toto ai ve maw. In hih a sangpi a ngim lo hi leng ka cihna maw. Tua ciang bang a kah ding hi leng galkap sunga lut ina contract a sau lo khat tawh lut hi leng maw. A sang la kikah kha maw. Tua ciangin i kah sunga ei khasum sang lai si, tua cianga ei i omnang khawlnang nek ding dong a bek piang kipia ci ni. A pilna la kiangah certificate maw, degree khat bek maw la kiangah veve thei maw. Tua cianga ei contract sung pen ei experience a kinei to suakin a pualam i tun cianga pen noptaka kizang thei. Tua pen bang hang gen ka hiam cih leh nungin a California pan maw ka lawmte khat uh ahi Peter Moore ina hong lut ma a amah pen a sanggamte vanleng bawlna ah sem ina a man tua pen amah sang pen amah unau sungah sang a uk lo lo nuam a sa lel lo i se taka om nuam ahi ciama. Tua nasep pen deih ina tua ciang a man galkap sungah hong lut ina tua vanleng bawlna MOS mah tel pah. Amah ut thei maw? Dena Lun Boih gen mah tua kibangin aman amah ut pen tua sin ding vanleng bawl sin ding hi pah i cianga tua MOS la ina tua MOS a ngah cianga tun amah tua tawh Fort Lee ah amah kisin ci ni maw. Vanleng bawl teng kisin kicianga tun amah unit amah pai in tua sem. Tua kum 3 sem khin le amah khawl phot dingin aman a nasep lut thei ve maw. Ai ca vekpi a ready hi pah a service la nei khin ta. A tua cianga a kisam lai kong lai dal teng la nei khin ta maw. Ina pilna nei khat tawh lut thei dingin a haksa taka ngak kei siauh kei kul hi lo ci ni maw. Tua a taman a cini khat a ding ka genna ci ni maw. Tua le U Khai dena kong dot beh nop khat nak mate contract na cih pen a tawm pen kum bangzah ciang bang ahi ci lam galkap sungah mate. Amah galkap sungah ka contract uh khat le khat kibang lo maw. A hang pen regular army te hi le pen kum 3 pan kum 4 hi thei maw. Tua ciang reserve te le ko ne, Army National Guard te le a tawm pen kum 6 cih dan maw. Ena a hiang a branch dangte pen bang a ci ding hiam thei lo in maw, ko army sungah zong khat le khat kibang lo maw. In i khat khat ten gen hak mawk, khat khatte ciang lawm, ka lawmte uh khat le nih bang ci mai ni, intelligence lamte bang hi le maw. Ka contract uh kum 2 bek hi a ci zong om thei e. Ei ciang a gen theih tak om lian kei tua maw. He. Lut dan tawh kizui maw. He, kizui ei ciang a gen theih om kei ina. A hiang cih dan a ei mi sungah bang a tamzaw in pen education benefit a deih pian a lut tam in maw. A hiang bang tuate zong pen i theih i kan masak kei a leh galkap sungah kum tampi tak kimawk om thei e. Lungdam ei le. U Khai in zopsak kik hen aw dena. Ai, tua ciangin ahi, denin a Lun Boih bel gen khin ta na research bawl ding a cih tangtang pen maw. Tua pen a thupitna ah ei mi sungah zong kitua ci khat tan zong um sam ing. Ahi zongin a mi kim in a pen research kitam bawl lo lo kha ding. Ina bang MOS pen ina ei a ding kituak kei tawh ken bang uk mate kei bang lamah kiva. Tua i theih kul tua ciangin a ai kei a leh kei bang ut. A tawpna hi galkap sungah kei contract ciang bek om ding maw ci zong i theih kul. Ai kei leh kei galkap sungah kum tampi om nuam maw. Tua pen i lut mai na maw. Tua thei khol leng gentehna ina kum tampi om nuam mi hi a leh kei officer line pai ding maw. Ai kei leh hi enlist panin NCO siam to ding maw mate. Tua hi i tun nading ken khol thei. I om suak ding a le maw. Koi ciang tung ding gentehna na officer line ka hi a le kei hi panin na a captain ngah ding ina commander hi ding hi panin na a kei a tung a paito ding a major paito ding tua panin na a paito suak ding cih dan maw. In tua hi le bang tin kisam ding cih kingaihsun khol thei pah maw. Tua mah bangin na hi enlist lam pan a pai ding hi leng zong tua dan mah bang a kei koi ciang tung to ding. Mate, tua kimu thei ahih cianga en i om suak dinga le i sep ding i bawl ding zong kithei. Tua mah banga a sunga i om cianga hong makaih dingte zong kizong thei pah. A hang pen galkap sunga mi khempeuh kimakaih khin lo. Galkap pen ko kap makaite na gen zel ina mi nam nih om ina galkap sunga galkap hoih le mi hoih lo. A mi pen galkap sungah citak mahmah in a hiangah hi civilian life ah mi tawzah pia hi lo lo. Ci ni maw? Ahi zongah civilian life ah hoih mahmah in ah galkap sung hoih lo lo ci zong om thei ciang maw. In en ei i galkap sungah i career dingah i tel a leh galkap sungah mun hong pia zo ding taktakte maw. Limtaka i tel theih ding. Tua hi leh galkap sungah pen kimakaih dan pen makaite tungah tampi tak mu ti zaw i ciang maw. Ei hah khat tawm sangin ah makaite hong kaih ding. Tua a saupi a om nuam ta diam maw. In ah i research i bawl a leh i kalsuan ding khempeuh kithei in ah hong makaih dingte leh lawm hoih kizui kha pah ci ni maw. Tua khat tua ciangin ah contract tua om dingin tua ciang tua khawl ding a cite gentehna na ken tua khit ciangin ah inn le lo la nuam ing in ah nasep khat tua khawl lel ning ei mate. Ahi zongin ah ahi kei a leh ken tua dan tua dan ciang khit ciangin ah khawl ning ei ci in ah a gel hi a leh zong a nungah i khawl khit ciangin ah a sung i sin khempeuh pen i zat kik theih ding thupi. Ahi ciangah ei i theih i gen tun ko bang a dangte gen kei in army bekbek ah MOS i lak theih ding 150 mai ve. Nam za le nam 50. Tawm lo ve maw. Tun galkap i tum ciangah gal kido hi peuhmah lo ve na. En khat a kila hi le lai ve maw. Nang bang line la ding. Tun gentehna kei bang hi leng kei a pen 91 Bravo hi na wheel vehicle mechanics kai ve. In ah ka innkuanpih nu bang lawmnu bang hi leh amah pen 92 Yankee supply specialist maw. Hi in ah en tua dan ah i theih a leh senpi mahmah den lai ka gen mah bang a ka lawmte bang amah a theih na thei khol pau maw. In ahi hang mi tampi tak pen a lutte in a thei het lo. A phual i tun ciang kimu in ah recruiter te tawh kimu na zing ciang ang leng suak uh. In ah amau i MOS a thei nai lo zong om. A contract kian kik kik ci ni maw bang hi mah le ka MOS a ci ci khawng kiom lai ve maw. In ci dan hi in ah limtaka i ki prepare le a pualam ah i zat kik theih ding pilna khempeuh a sungah gentehna tena a let tawma ning payan ning a kipan maw. Engineering ahi kei hi medical lam tawh kisai maw. Ahi kei le IT lam tawh kisai a tawpna hi cyber security te zong missiles guiding system te khawng a vekpi a maw. Radio tawh kisai maw. Satellites a vekpi a kisin to thei kai. En i uk le i uk dandan. A tawpna ah drones hawl ding ahi zongin ah bang hawl ding ahi kei truck hawl ding ahi zongin ah maw. Pawlkhat ten truck hawl nuam ci ni maw. Pawlkhat ten ah civil engineering uk ahi ciangah gentehna lei lam ding inn lam ding maw. Ci mah bang a ci kikhen to nia naw pen tawm vet lo 150 bang i tel ding om in tua lakah limtaka i tel a leh a kitel siam ding ahi ciang maw tua i theih mahmah kul uh sa ci bawl kul. Lungdam ei le nong gente khempeuh i ngaihtak ciang na kicing mahmah mate. Denai cih mah bangin ah ei hih USA gam sungah om a thei nai lo hih galkap lunglut napi in ah koici lut ding koici lut ding cih nangawn a thei nai lo mi tampi takte den ah tuni in ah hiah Pa Khaipi le Nu Lun Boihte in ah amau i a sin khak ngiat uh mate, a mai a phut khak ngiat uh, a pualam pan thei nai lo in ah a sungah tunu ciang va theih pat uh te uh ahi zongin ah thu tampi tak hop khak ahih manin ah nakpi takin ah amaute tungah zong lungdam mahmah hang. Kha le lungdam mahmah hang ei le, Pa Khai le Nu Lun mate tua nong hop sawn teng khempeuh kicing mahmah le thupi mahmah ci ni maw. Hi in ah tutak ciangin ah kong dot nop beh khat in ah galkap na tum khit uh ciang va mate, a sung na lut khit uh ciang va na thuak khak uh haksatnate mate, tute a pualam pan ah no lametna tawh kibang hiam cih khat ahi zong tawmkhat no i phut khakna haksatna na tuah khaknate uh tawmkhat nong gen beh thei uh diam? Ken hong gen beh ning maw tawm mate. In ah hih galkap ka tum uh ciangin ah maw a sungah gentehna denai genteng lai phi khin ta mate. Galkap sungah contract bawl khin ta maw. In tua pan ah va pai in ah ei i basic kah ding tek ah va kipai ci ni maw. In ah tua ka tun uh ciangin ah ka phut uh thu ahih leh bang phu ka hiam cih leh nam nih ci ni maw. Physically le mentally in ah maw. Tua tegel pen amau nakpi takin ah hong build uh ahi kei leh nakpi takin ah hong gawigawp uh ci ni maw. A hang pen hih kal 10 sung khawng ah maw, ei i civilian life panin ah galkap ding, soldiers ding khat ah hong ki transform ding ahi ciang maw. Lungsim khauh, pumpi khauh maw. In ah ei bang mi cih pen amau hong thei uh hi lo. Ei i civilian life ah maw. Gentehna ah lai a simsim khat maw, game a kimawlmawl khat maw, ahih kei leh nitak a vakvak khat maw. Ahih kei leh thu a genngen maw, kigen thei lo mate, khat le khat kibang lo ding. Amau hong bawl ding pen tua kal 10 sungah galkap hong suah ding uh. Hi in ah nakpi takin hong train uh maw. In ah tua sungah ka phut khak uh pen ko bang ci ni, zin nei ta nei khin a lutte a diam maw. In ah neng khat i mentally pen ki thap zaw deuh ta ci ni maw, i phut i theih tam in ah. A yang a physically a ciang khangno ta kiban lo. In ah nakpi takin i kidelh kik kul maw. In kei bang Pasian hehpihna tawh Lun Boih nungah pai ka hih ciangah bel kei tua a lang lian na kisin kha maw. Kha tampi kei cute na kitrain ka i cia kia dinga haksa lo lo. Ahi zonga haksa lo lo hanga pen kei puak khop ding haksatna om den maw, zingkal nitak kala. Ahi hanga khangnote bang, gentehna kum a cing tungte bang ong lut uh teh a hat mahmah lai uh hi hang mentally kiprepare nai lo uh maw. Gentehna ina kitai le zong a thuak lah mahmah maw. Amah kicihna, kitaina, kisawlna le a meng piakna bibek hi ta i ciam maw. Ei lam pana a galkap a kisin bek hi ina, amau galkap hi nai lo i cianga, galkap hi na dinga a hih theih tawh puan hun tom lo sunga ong train uh i ciam maw. Kisawl kitai hi ina kinial thei om lo, heh thei om lo, khasa thei om lo. A meng vive maw. A meng vive. Tua hi ina naupangte bang bel amau na sa mahmah uh maw. Genthei kisa mahmah uh. Tua ciangin i life lesson zong amau khangnote bang om la nai lo, gentehna ina lupna leng khep thei nai lo maw. Amah zingsang i thawh phet pana i lupna hi amau a gen ciangin zato i design dan, hospital dan mah kihi sesa tai ciam maw. A koi ding te 45 degree ci le 45 degree mah hi pah. Lupna khep ciang maw, a tan na ding munte tang ding. Tawm zong a lukhamte hi ci thei lo ding ci dan a kihi sesa tai ciang a lupna khep thei nai lo, kitawm lo veve maw. Tua pen zingsang i thawh cil hi pan maw. Ina sikan zuih ding zah pen naupangte a ding haksa sakna tam lua mate. Ina i cianga i theih kholh ding thu tampi dam theih kholh leng pen bang hiam ci le i siam lo hong i puak dan zang. Ahi luai. I thuak dan zong zang. I theih kholh limlim pen, i kin kholh pen. Ahi ciangin khangnote ina a lut sawm i om a le, i pumpi pen nakpi taka i cidam kul maw. A nina i lungsim a han mahmah kul maw. Ina tua hi kei le kei bang zato a pai khangno khat, Florida panate khat pen kal nih khit cianga a ciah nang a lampi zong hi tai ve amah bel. Lungsim kizo nawn lo. Lungkecip maw. Ahi cianga a thu zongzong ina tua teng tua a zato ni vei thum vei zuih kha ina. Ka zuih kha na bang mu ka hiam ci le Fort Jackson bekbek a pen a battalion bang bel tam sam guk bang pha ci ni maw. In ahi hanga galkap zong a kitam sam hang 1600 bang zato kah i ve. Ina hih zato kahte pen lakah tampi tak pen graduate lo ding uh, ki-recycle ding ci ni maw. Ina pawlkhatte pen kum khat kum nih zong ki-recycle mai thei maw. Pawlkhatte pen amah dam lo a graduate khon a kipia lo ahih cianga maw. Amau hih pana a dang a pai ding cianga cidamsa a vekpi a a perfect cianga kipaisak pana ahih cianga. Ahih cianga hih zah in graduate lo mai thei maw, ahih kei le hih kal sungah pawlkhat dam ding ci ni maw. 1600 lakah tul kim bangin graduate lo ding hi mawk le ci i cianga pen bang mu ka hiam ci le i pumpi mahmah zong a cidam kul. Zingkal nitak kala khut a khep khial kha, a hek khial kha kitawm lo. Ahih cianga khangnote ina i lut maina bel research pawl i cih tangtang pen tuate pawl i theih kholh ciangin i thuak ding dan zong nuam, i puak dingte zong nuam. I lungsim ah zong ong kici zongin ahi dinga kisang theihna khempeuh maw. Thei khol khin hi leng thuak ham lo maw. Tuate pawl bel a thupi mahmah a lut taktak te a dingin maw. I phut loh a phamawh. Hih teng kan lo a koi mah kitung lo ding ahih ciang maw. Tua pawl khat om in ci. Lungmei nang hele. Ken bel numei lam pan gen leng maw. Bang hang hiam cih leh numei le pasal pen i pumpi mahmah zong kibang lo ei cia, i tuah khak thu le i thuak thute zong kibang khin lo e maw. Tua mah banga numeite pen kithanem zaw deuh ei cianga zong bangci ding ei a, i thuak zong tam pha deuh maw. A yang galkap sung i tum taktak cianga pen amau pen nang numei hi teh mate, a kile nang na kum tam ta, nang ta nei khin hi teh cia amau ngia hi peuhmah lo e. Tun kei bang ka luh lai ci leng pen 18, 19, 20 gual vive, ei kum 30 cing khin maw tua. A hiang amau nang na kum tam hi teh cia ong hehpih hi lo e maw. Tuate tawh kikim mah a maw, ong kisetsa na ih cianga kei a ding bang haksa pen ci leng bel physical challenges maw. Bang hang hiam ci leh ka pai a zong kei prepare lo lua e. Prepare lo lua ka ih cianga tua bel haksa sa ing. A hiang cih dana i kum zong tam khin, i tuah khak thu le maw, i phul khak thute zong na tam khin ei cia mentally challenges pen zo mahmah e. In ko bang hi le pen ka neu va kipana ka pa pen si ka nei ngiat mi e maw. Inn sunga pen i thawhna ka le ma kikhep ding, nai tua za tho ding. Khedapte a omna muna om ding, van khat i zara le omna muna kuih kik ding. Tua hi lian ei cianga tuate leuleu pen kia ding haksa vet lo e. Ei yang U Khai ong gen dan mah bang lupna khep thei lo tangial om ina. Tun ka galkap sung va pen bang hiam cih leh khat in a hihkhialh leh, khat in a sepkhialh a leh, amah in a thuak hi lo. Ka vek vua a thuak. Ei cianga tua dana a hihkhial khat, hong semkhial khat om leh pen amah hanga ka vekpi vua thuak kei ciang a tua pen kimudah lua e. Ahi hang khangnote in haksa sak mahmah uh pen bang hiam cih leh pen i muhdahte tawh i sepkhop loh phamawh. I huatte tawh i sepkhop loh phamawh. Tua mah bangah a kisapna vua i huh loh phamawh. Tua pen amau haksa sa ngiat uh e. Haksa sa ngiat uh. Tua pen khenglah mahmah uh. Tun ko bang, ka kipat cil vua ko company pen mi 260 tawh kipan. Ka graduate uh ciang 180 zong cing zo lo. Ei cianga ka graduate ding uh kal khat a kisap a pen kua teng graduate ding, kua teng ong ding, kua teng galkap suak takpi ding cih pen kithei lo e. Ong kigen lo e ciam maw. Kipatah mahmah e. Ei bang hi leng pen bangci ding hi a, khangnote dan a kihal lo e ciam maw. A tua lamah ki-ane ta i cia, a ui ong ong sak uh tam. In tua haksa mahmah tua lung bangci ding a, a hiang amau pen ong gen lohna uh pen bangci ding hi a, bang piang ding cih ong gen kholh lohna uh pen tua haksatna lunggimnate i phul zawh nading le i kantan zawh nading a na deih uh na hi e maw. A hang pen galgam i tung hi leng bang tuak ding cih kuaman gen thei lo e. Amau tua dinga ong prepare uh ei cianga khangnote in bang bel haksa sa mahmah, amau hi mentally challenges pen lel mahmah uh e maw. In tua khat pen en thei khol ina, aw tua dan tuak ding ka hih ciangin a cin kiging khol leng bel maw, amau a dinga noptuam mahmah ding. Lungdam a ngai le Pa Khai le Nu Lun Puan hong gensa teng uh zong thupi mahmah mate, mipi theih ding zong mipite theih ding a hong gen teng uh thupi mahmah. Hi na a ban a i zop nop ina, tulai teng ina no uniform bang tawh galkap uniform tawh nong pai uh i et ciang na etlawm mahmah mate. Tua tak ciang na US galkap khat in pen gam kuan ding bang a i et tak ciang na thau i put loh lukhu ahi zong mate, i sih theih pah nading mun awm dal del el dal mate cihte khong ahi zong, tute khong i muh tak ciang na khamuanhuai mahmah ci ni maw. Tua tak ciang na a langkhat pan en leng ni i Kawlgam galkapte bang tawh tehkak vat pong ni. Tulaitak i Kawlgam galkap bang pen galphual tung ta, akbawmpi khat tawh pai lai mate, ngiat phenat khat, khedap kak khat tawh pai ci dan dinmun khong ahih tak ciang na no hi i Kawlgam galkap le US i galkap dinmun kilamdan zia ahi zong mate, na muhna uh tawm khat pawlkhat no i theih dandan, no i gen nop dandan hawm khat thei uh dia. Tua tawm khat mate in kin kei muh dan hong gen phot pong ning maw. Ina bang ci-in mu ka hiam cih leh hi US galkap pen kei mitmuhna pan maw, thupi ka sak mahmahna tampi tak om. Ina tua laka khat ahih leh hi amau i a ki-uk dan, kimakaih dan uh maw, standard army a kici veve zah khat in maw, a mite in standard nei mahmah uh. Gentehna in a thau vui a thau tangte in standard nei maw, amau i a pum tunga dana na genteng in zong standard nei maw, a lutung pan a khepi dong in a maw. Tua ciangin amau i van le zatte mahmah in zong standard nei mahmah, gentehna in a mawtawte, a vante teng ka vat pin ci ni maw. Tua teng zong hi gai. Ina a mi mahmah thupi maw. A taktakin a hun i tun ciang gal sung ahin maw. Ina amau tua a train dan uh galkapte mi khat ta mi khat ta tungah a train dan uh pen limtaka a pum tunga tawi galvante pen amau i tawi zahzah pen ina a gam le minam a kem zo ding maw. A tua zah a qualify ding zah dang a, ana a train uh hin tua kei mitmuhna pan hi US galkapte pen muanhuai sa mahmah lel ing maw. In thu khat pan Kawlgam galkapte tua dan a kitrain om phial zongin a maw, amau i hici appearance mahmah zong mate, na cih dan a bawm pua kawm uh maw. Pawlkhatte bang hi leh bawng bawm a bawmpi khawng tawh hi ina khedap kak khawng tung pai taktak uh ciang pen zahtak huai lo. A limlim in maw. Tua ciangin a tua bek hi kei ina, hi cianga i te bel amau bangmah a yichin nei lo kha ding hi cih pen ei i mitmuh punga kisuk kha ci ni ei maw. In tua sang a suksia zaw a hi gam khat peuhpeuh ina standard army khit nak leh i tawi thau pen ina thu nei tai ciang te. Hi thau muk ina thau tawi lo limlim mihing pen kingim thei lo, kikap thei ngiat lo. Hi ina tua dan in i etkak ciangin a Kawlgamte galkapte i gamtat zia tun gentehna in hi tak tengah khutkhial kha hi leng zong i tungsiah dongah a man thei nai lo. A pualam a zumte ci ni maw, khongyungte tung nai lo ding ci ni maw. Galkap sathusetna a ci ei tung siah teng a ci pai toto a kisit toto ding ai ve maw. Tun Kawlgam a galkapten thau tawi na mipi kap le luh a tung siahte tawh a buaipih se lo mate. A thuakten a thuak hi mai ci dan maw. Hin Kawlgamte i galkapte i lawlawse amau i tatdan lian bang pen hi ci en leng menme se a i san lua maw. Standard peuhmah a nei lo. A mi i appearance ahi lo, amau i a yi chin ahi lo in, amau i nisim gamtatna limlim zong maw. Ina tua dan a bang bel a bangmah a yi chin om kei lua maw. Ci hin te kei muhna dan. Lungdam ei le hia, Nu Lun Boi, nang numei lam pan ahi zong mate, tuahkhakna kibang lo ding ci ni maw. Nang i haksatna ahi zong na, nang i muhna ahi zong mate, tawmkhat hong gen thei dim. Tuna US galkap khat hih ding cianga amau pen bangci ding ia, i pumpi physical a mentally bek a hi lo a mate. Hih uniform ka silh limlim uh cianga ko hih gam kumpite bek hi lo a, hih gam a teng mipi khempeuh a kusa piuh ta kai ciang va maw. Hih uniform ka silh khit uh cianga ka lungsim, ka pumpi uh, ka kampau zia, ka gamtat zia uh pen ka kidop mahmah uh kul maw. Ei cianga tun Kawlgam galkapte, ei i muhkhakte, i online tung khawngah i muhkhakte tawh i tehkak ding tak cianga pen bangci ding ia standard nei zaw limlim maw. Ina muantak, mipi ta ding muantak zaw limlim maw. In tun kei bang ka tuahkhak bang zahtaka ko hi US galkap khat hih ding ciang kitrain hiam ci le pen kei i ka training kah lai-a ka tuahkhak thu khat bang gen kik hi leng pen ei pen galkap kumpi nuai a kikhangkhia maw. Kawlgam ah maw. Kawlgam ah galkap kumpi nuai a kikhangkhia. Thauvui thautang pen a kilau a kikihta siang hi ni maw. Ei cia tua khat ina pen thau kap kei, thau tawi kei dinga thau kap ding pen hong baih pak het lo e. Ko bang thau kap ka kisin ni ding uh a zingsang range a ka pai ni ding vua pen tualpi ah ka vek vua tansi ka thau teng uh tawh thau ngim dan bang hilh kei ta uh e. Kei pen ka ci ling setset lai. Ka dip ko lua. Thau kap ngam lo maw? Thau kap ngam lo hi ta. A limlim ah thau lau hi ta i ca maw. Tua le lawmting in zong bel ong thang pe kei, tua le ka drill sergeant numei khat ina ong mu e. Ong muh tak cianga ong pai phei. Lun bang ci na hiam ong ci. Ta cia ken zong man taka gen lele maw. Kei pen galkap kumpi khutnuai a khangkhia maw. Thauvui thautang a lau a khangkhia khat in tun thau kap ding pen haksa sa lua ing, lau lua ing ken ci e. Tua le aman ah thu khat gen ning ina cikmah in na mangngilh ken ong ci e. Hih thau i pen mi thah nading hi lo hi ong ci. Hih thau pen hih gam na protect nading hi ong ci. Hih mipite na protect nading hi. Na lawmte na hih thau tawh nang kap lo ding a, nang zong na lawmte kap lo ding hi teh. Tua mah banga thau tawi lo mipi khat peuhmah hih na thau tawh ngim lo ding maw. Ei cianga hih na thau pen na ta bangin ngaihsun in. Na tate limtakin kemin pattah lecin cikmah lampial lo ding a maw. Hoihtaka ang khankhiat mah bang ding vua na thau limtaka kem lecin hih na thau in pen nang ong protect tawntung ding hi. Tua pen mangngilh ken ong cin, tua kipana aman thau kap dan, thau ngim dan ong hilh. Personally ang hilh, taka ang hilh. Tua ong hilh pen ken zong sang pah lel, amah ang cih dan lian mahmah ka hih pen thau kap tawpna ni ka ki qualification day ni tawp cianga pen ka drill sergeant te una koi gam pan pai na hiam ong ci. Pasal ka drill sergeant pasal khat un Kawlgam pan hing ken ci. Tua cianga tua le nang hih thau kap dan koi tak pan na sim hiam ong ci. Ken ka khanin thau a kici zong hih basic training kong tun masiah a tawi ngei lo hing maw. Hih tak panin ah tua ka drill sergeant nu min genin tua ing hilh hi ka cih le um lo. Ong um vet lo uh. Tua ciangah ka drill sergeant teng khempeuh uh samin ah ka thau ka kahna ka target pen lakin ah hih pen experience tampi tak nei lo in hih banga kap thei lo ding hi ong ci. Ka kipahna hi lo maw. A hianga bangci ding hi a, tua zah a amau i lungsim i pumpi ong khel zo uh. Tua dana ong train zo uh ka cih nop lai maw. In tua lo zong i tuahkhak tampi tak om ina a hiang gen ding ci leng mate tua om inte. Hai, lungdam a ngei le pakhai le nulun. Dena nung gen teng um mate. Kicing mahmah le zaknop mahmah, thupi thei mahmah ci ni maw. Tu khit tak ciangin ah, dena nung gen uh, galkap sungah na tuahkhak uh haksatna teng mate. Teng i zak tak ciangah zong mipi lam panin ah zong a lau phial zong om kha thei mai ding ci ni maw. Ai zong na nai khin lo. Nopna zong tampi tak om. a thupi zaw lai mah ta. A nopna i tuakna dia haksatna kikantan phot zong hi thei. Hi cih pen i phok mipite in theihtheihna dia zong inah hih haksatnate sung panah na gen nop lai uh kammal khat kammal nih le thukhia tak cianginah hih galkap sungah mate haksatna teng i kantan khit cianga i benefit tuamtuamte le i nopsaknate mate om kha ngel dia cianginah tute zong nong om thei lai uh diam? Hi mai. Ken tawm ci ni maw, ina nopsakna tawh kisai galkap sungah nop ka sakna kei a te ang share ning maw. Mi khat le khat kibang lo ding tua bel ci ni, ina kibang het lo ding. Ahi zongin kei i ka phutkhak nop ka sakna pen bang hiam cih leh kal nih kal thum khit khawng ciang maw, ei zong na khempeuh pen cin ta ya ta. Zingsanga ong kitai ong kisel dingte zong pen ong kicih mah kithei khon khin lel. Tua mah banga kua pen ong khial ding, kua hanga ei tengin a dan ngah ding ci zong kithei khin ta. Tuni kuan ong khial masa ding ci pen i mit kha kibawl khin ta. Ina i tuah ding dan zong kibawl khin ta. Kisek khin, kisek lo khin ta. Ina i tuah laitak dinga zong na kisa peuhmah nawn lo. Ina a haksa thei diang kibawl le zong kidiang a kinui mahmah zo maw. Bang hiam cih leh i pumpi na kifit ta. I lungsim na kifit ta. In tua ciangin tua kawmkala haksatna i phut tohtoh kawmkala hih galkap sung a thupi mahmah battle buddy i neih maw. Gentehna in gal mai-ah i tai laitakin liamin bai i om laitakin ong tua thau vui thau tang mai-ah tai teitei a ei ong kai kik ding maw. Gentehna in liamin bai i om a leh tua thau vui thau tang te lak mah ei ong puang taipih ding pen lawm kinei ta. Ci ni in sihna kawmkala ong it takpi ding, ong nusia lo ding maw. A kinei thei hi nawn lo. In tua dan lawm pen tampi tak kinei ta. Khat nih le thum ong kinei thei, tua panin a ban ang pai to ci ni maw. Ong om toto in. Hih teng tawh haksatnate gen khawm, nui khawm, nop ci taka nuam. Galkuan ding khawng zong kilau nawn lo maw. Bangbang sep ding ahi zong ong kisawl dingte zong pen ei a dinga pen baih lo khin ta. In ki-itna taktak bangmah in a kihel lo maw, gentehna i pilna i siamna i lamte a kihel vet lo maw. Khat le khat ki-itna kimuanna pen tua sungah i ngah pen lungkim huai lua le nopsa zungzung ing maw tua. Galkap sungah a lamdang a nuam khat. Tua ciangin a nuam leuleu khat bang om hiam cih leh, dena ka gen dana haksatna i cih pen phu taktak leng a sawtvei cianga cinta kingah in haksa na hi loin a kizozo na hi cih pen maw. Tua i theih sima ong tung ding khempeuh pen kikihta nawn lo. Tua mah banga mailamah zong gentehna in i lungsim natna ngai zongin i pumpi natna ngai zongin maw, bangbang tawh a piang thei thu khempeuh pen kizo ding cih khat lungnopna maw. Tawh na khempeuh i phut tun gal i kuan taktak ciang i lamet om lo ahi ve. Gam le minam a dinga gal kuan i cih hangin pen en i lamet pen bang om hiam cih leh a siangtho takin gen leng bangmah om het lo hi maw. Nungta cah kik ding hi lo leng maw i lamet. Tua zah donga a siang taka khat le khat i gam i kuan ngam ding zah donga lungnopna taktak pen tua sung bek a kimu. A dangte tun a pualam civil lai paipai cianga i ki-it a leh i hoih man maw, i siam i pil man maw, mate. Khat peuhpeuh in attachment om kei a leh i ki-itna pen tua zah pia mi a taran ci ni maw, kibang thei lo hua taka sungah. Hi nuam zungzung ei galkap sungah maw, lawm taktakte tawh i kikam hoih ta le hoih ta kei le i kiko ziauziau ngam hang maw, i ki-it dan pen siangtho ngiat, sian citakin siangin nuam. I kimawl ciangin zong i kiphusawn i kitukkawp zongin nuam semsem. Kithei siam ta maw. A hoih lo pen in i kiko zongin nuam lel. Galkap sungah a nop dan pen a pualam a kici leng i khana kikhasia zo ding a kiho nawn lo ding maw. In tua sung peuhmah pen i ki-it dan pen i khut sungah thau vui thau tang om ahi ve maw. Tuate peuhmah kihehsuah leng a kinga thei ding thu ahi ve maw. In tua itna pen a pualam ah tampi tak mu kei ni. Hi lo ai. Galkap sungah kimun tua bel le a tui a cung tampi tak teng i ngah pen a pualam ah kum bang la i nungta zongah i ngah lo ding experience te maw. Tua pen a kilei thei ngiat lo. Experience in nuam ci takin nuam. Galkap sung bel nop zungzung mai. Ci tua teng ken ken thei dingin nang benefit lam ci ni maw Lun Bai. Ai ve, benefit lam ci leng bel, benefit pen bel tam mahmah maw, sia gen leng galkap sungah. A hianga dena i gen sa mah banga a kan lo a a lut hi leng maw, benefit i neih lam khawng zong i theih loh tampi tak na om e. Tua i cianga benefit pen ken bang benefit deih, bang benefit teng tua sungah om a, ken bang teng zan theih ding ci pen i kan kia le maw galkap sungah zong kuaman nang hi benefit nei ci hi teng na zat loh phamawh e, hi teng pam e, na lut buang hi na hi teng zang uh cia kuaman gen lo ding e maw. Tua dan om in benefit thu bel tam lo liang in a maw. A tangpi in gen leng, education benefit hi mas pen ding, mi kimi sei un sa maw. Ina education benefit i cih ciang a hi US gam ah sang i kah pen tawm man dek lua khesuai lo e maw. Bangci ding hi a, inn lam ah sang kah leng i dan a a sum bat tawh kikah thei lo maw. Sum a kipia ciatciat, tua mah bang hi gam ah zong a sang zaw sin ding hi leng pen kimawk kah thei tuan lo maw. Sum tampi tak kipia ina a tun kei bang ka muh khangno tampi tak om e maw. Ei mi sung hi zong ina, minam dang sung hi zong a sang a zop nop uh hang a a zom zo lo tampi tak om maw. Tuate a ding a bang pen hoih phadiak hi ka cihna pen 100% tuition cover e. 100% tak cover i ciang a maw, ei lungnuam tak a sang kah thei ding. Ko bang he, ko bang a, ko dan a National Guard hi leu cin a tawm pen kha khat a ni nih pai a drill pai ding hi ziau e maw. Ei ciang a tua mahmah zong manpha khin maw. I nu i pate ei sang sum tawh buai nawn lo ding maw, lunghimawh nawn lo ding. Ei zong sang sum tawh lunghimawh nawn lo ding in nuam tak a i pilna sin thei ding maw. Tua khat om maw. Tua khit ciang a hi i bangci ding healthcare lam khawng zong hi le zong om mah maw. Tun ei bang hi le ei mite bel a tamzaw bangci ding a pemta mi i hih man le bangci inn khamte zong tua dan a tam lo ei ciang a Medicare, Medicaid khawng kingah in kiphawk kha lo maw. A hiang minam dangten pen tampi pia pia uh e, innkuan bup a bang maw, Medicaid khawng bang a ngah lote bang hi le lei loh phamawh e, hi gam ah maw, i lei loh a phamawh hi in ko zong lei ngei in tua dan om ina tua khit ciang a, health insurance cih khawng, life insurance cih khawng galkap sungah pen tawm man mahmah. Ko bang bel hong kileisak. Ko cih dan maw. Tua ciang inn khawng bang lei leng pen ko galkapte ka hih uh leh pen down payment piak kul lo. Cih dan VA home loan tawh hi leh maw. Ina tua khit ciang inn i lei khit ciang i piak nengnengte galkapte bang leh piak a kul vet lo tampi tak om e maw. Cih dan in tampi tak bel om gen leng bel tam lo liang ei cia maw. Ina a dika a bang hi leh pen i sei unsa pen tegel suak ve maw. In education benefit bang khangnote a ding maw. Manpha mahmah. Ina hi lam tung buang i ciang ina mete. Hi lam a khangkhia buang i ciang ina i khangthakten mah pilna sangpi mah ang sin leu ko ei zong maw. Kideihsak veve i cia maw. Pilna sang, ngimna sang nei a, a sin nuam ta ding a, haksa sa ta ding bel hi kankan om lo hi ci maw. Tua khat hawm sawn nuam hi. Tua banah ken ka behlap nopna khat a maw. Ina hi sang, bangci ding hi a galkap sungah pen ko a diakdiak a ko army sungah bang pen enlist line le officer line cia om e maw. Ina i lut ma i tum ma i theih ding khat a pen kei enlist line kei bang ut, kei officer ut maw ci i theih masak kul maw. Ei ciang a tun enlist line bang hi leh pen bangci ding hi a, officer line tawh i teh ding a haksa lo maw. A yang officer line hi ciang a pen officer line a zong pen officer i tun theih nading a tampi tak a line tampi tak om veve maw. Ina hi ROTC cina college tun ROTC pen bangci ding hi a high school sang naupangte zong kipan thei e maw tua pen. Tuate ciang a pen amau bang hiam ci leh pen amau pen basic training pai lo a hamphatna khat om a. Basic training ko dan a AIT te pai lo ina amau i a college a sang pan mah uh a zom suaksuak in e maw. Hi college sang a hi galkap lam tawh kisai a class tuam la kha uh maw. Tua mah bang a ko dan ma kha sim a ni nih ta pai ina amau a sin tuam nei un tua dan a pai to suaksuak ina amau buai a ngah uh ciang a second lieutenant tawh kipan pah e. Ina a hiang a i a tua ROTC la lap nawn lo ina officer la ut veve te ciang a OCS ci om leuleu e. Ina tua leuleu ciang a pen tua OCS lam i kipat ding a leh pen college credit hour a tawm pen 90 i neih khit kul. Tua khit ciang a kipan thei pan maw. Tua kipan ding ina tua hi leh bel basic training pai ding ina AIT zong i pai kul ina, tua OCS sang i man sang i man lian ciang ei zong a pen second lieutenant tawh kipan pah maw. Tua khit ciang a nam khat om leuleu in tua leuleu ciang a pen boih ngah hi na a lutte. Tuate leuleu officer a utte maw. Tuate leuleu ciang a OCS hi na amau pen ci dan mah a basic training pai uh na OCS sang pai suak pah uh. A kizomte pah kah suak kha pah uh. Ci dan hi tua lian bang hi leh pen haksa mahmah ci uh e. Tua paite bang maw. Haksa mahmah ci uh e ciang a tua bang. Tua dante khawng pen i lut ma i theih uh a, i theih kul e maw. Kei galkap bu ut maw. Ko enlist line te hi leh pen ko a bu te hi leh pen non commission officer hi ve. Tua khit ciang a officer lam te hi leh commission officer hi leuleu. Tua mah bang a ka khasum san zau kibang lo. Ei ciang a i ut i theih masak kul maw. Tua mah bang a lampi bang ci om. Enlist lai lut khin kei bang tun enlist pana officer ut kaih cianga tua lai pai sawm e. Tua mah banga ung baih khin nawn lo e maw. A sung a lut khit he, a sung i lut khit cianga i kikhel ding baih nawn lo e. Ei cianga i lut ma i theih ding thute maw, tuate kan khol ding, kei galkap bu ut maw ut lo. Kei enlist lam lai lam pai zaw ding maw, officer lai lam pai zaw ding. Tua pen i theih masak pen ding maw, i lut ma. Tua bel kiging khol thei pen leng hoih pen. Tua hinte. Lungdam ei le Pa Khai le Nu Lunte, tua galkap, USA galkap lut ding tawh kisai mate. A theihhuai thu tampi takte banah tuninah interview bawlna ahi hi ZNTV tawh kisai no i muhna mate. A beisa sepna bawlnate ahi zonginah no i muhna tawh kisai tawmkhat nong na gen beh thei lai uh diam? Ai ve, in hi ZNTV tawh kisai inah maw, kei i ka muhna le ka lung a kangtanpihna ci ni, tawm hong gen ning inah. Amau hi banginah ei mi sungah maw, i mai-ah i muh tampi tak om inah mi thupite. Tua cianginah nasep silbawlna a gualzo diakte zongin a kila a etteh takte maw. Hi banginah a na phawk khak uh. Tua mah bangin amau limtakinah a midangte inah a muh sawn dinga maw. Thu dongin ahi zonginah, hun pia inah, sum le pai bei inah, amau i pilna siamna sit lo inah ahi uh pen thupi sa ing. Hih dan pen a taktak a kisam lua hi inah, ei a dangte in zong amau i sepnate ah limtakin tha piakhuai phadeuh sa ing. Tua hileh mailamah zong thu tampi tak, thu hoih tampi tak i mipi tungah zong kiza kimu ding, kizel ding mate. Tua hi mah bangin a nasepna uh thupi ka sa a, tua cianginah zong amau i nasep dante nakpi takin zahtakna pia ing maw. In na ngen lun pah in na pelap sak nuam nia. Ken zong ka gen nop ah thupi sa ngiat ing maw, a hang pen ei pen hih pemta mi hih mah banga a tung first generation ci phial leng zong kikhial lo maw. Tua mah banga i sin ding le i theih ding thu, i kan ding thu tampi tak om lai e maw. Ei cianga tun ZNTV ten hih banga mate ei mi sunga bang thu pianga, bang thu bang la om a mate, kuate tua koi cin na gualzo a cih dana nong lakkhia uh pen maw. A dang mite ta dinga zong pen etteh tak mahmah le mate thangahna. Aw, ei mi sunga ei hi ciang kitung ta hi zena mate. Aw, i mi sunga hih bang mi thupi na om hi zena cih pen ko nupa bang ZNTV pana ka na muhkhiat uh hi mawk in maw. Ci mai ni ka om omna va pen ei mi om lohna munah kiom kha den ei cianga ei mi sunga thupiang kithei kha lo e. Ei cianga ei bang ci ci kithei lo. A hianga hi ZNTV om a kipana aw ei mi sunga a diakdiaka ei Zomi sunga thupiang lapiangte kimu kha i cianga ko bang noptuam na sa mahmah e maw. Ei cia thupi sa mahmah ing inah mailamah zong hi sang inah zong mate a tangzai zaw dingin hanciam toto lai un cih gen nuam ing e. Lungdam a ngei le Pa Khai le Nu Lun, tuninah hun ngah lo haksa kawmkal tampi tak kawmkal le tuninah ZNTV in tawh no i pilna siamnate ni neih theih nadinah hun pha nong piak manunah nakpi takinah lungdam mahmah heng cinah ZNTV tung paninah zong lungdamna a tuam mahmah inah ko lai ung e. Tutak cianginah ZNTV ung en mun tuamtuam a om Zomi nu le pa u le naute tungah zong nakpi takinah lungdam hi. Mailamah zong hih thu kizakna hih news te hih bek i neih ahih maninah angtang taka nong tha nong piak lai nadingunah hih mun paninah ang zawn phapha lo ing e. Hih umna tekah Topan thupha ang pia hen aw. Lungdam ei Pa Khai. Lungdam ei Nu Lun.